Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo cyfaint ac arwynebedd arwyneb sffêr. Mae sffêr yn solid sydd yn hollol grwn, tebyg i'r un sydd ar y sgrin yn nawr, a mi fyddai unrhyw bêl, enghraifft pêl-droed, yn enghraifft o sffêr. Nawr, mwyn cyfrifo cyfaint ac arwynebedd arwyneb y solid yma, cwbl ni angen gwybod ydy radiws y sffêr. Hynny ydy y pellter o'r pwynt sydd union yn ganol y sffêr i unrhyw bwynt ar yr wyneb, yr un wyneb allanol. Ac os ydym ni'n gwybod y radiws ar gyfer y sffêr, yna mae gennym ni y fformulau yma i weithio allan y cyfaint a'r arwynebedd arwyneb. Mae'r cyfaint ar gyfer y sffêr yn cael ei reid drwy luosi y ffracsiwn 4 dros 3, 4 treian, efo pi, ac yna lluosi efo'r radiws dicwbio. Ac os dwi eisiau gweithio allan arwynebedd yr arwyneb, dwi angen cychwyn efo 4, lluosi efo pi, ac yna lluosi efo'r radiws disgwario. Nawr, gadewch i ni ystyried y sffêr yma sydd efo radiws 2.8 cm. Y cyfaint yn fan hyn, os dwi'n dilyn y fformula, fyddai 4 dros 3, lluosi efo pi, ac yna lluosi efo y radiws 2.8 wedi i giwbio. Ac os na i ddefnyddio cyfrifiannell i weithio hwn allan, dwi angen cychwyn efo'r ffracsiwn 4 treian, felly bottom ffracsiwn 4 i lawr 3, ac yna draws i'r dde, lluosi efo pi, shift y pi fan hyn, ac yna lluosi efo 2.8, bottom cubio. Wedyn hwnna'n hafal i, ac os na i dalgrynu i ddailedegol, mae'n 91.95. Cyfaint mewn unedau ciwb, gan fod yr radiws fan hyn mewn centimetr, mae'r cyfaint mewn centimetr ciwb. A well i fi nodi bod fi wedi talgrynu fan hyn i ddailedegol. Ar y llaw arall, mae'r arwynebedd arwyneb yn cael ei reid drwy ddilyn y fformula yma. Cychwyn efo 4, lluosi efo pi, ac yna lluosi efo'r radiws disgwario. Yn fan hyn, 2.8 disgwario. Ac eto, os na i ddefnyddio'r cyfrifiannell i weithio hwn allan, fe gennym fi 4, lluosi efo pi, lluosi efo 2.8 disgwario. Tro hyn, mae'n cael ei reid yn herma pi, pwys estyd i gael y degolyn allan, ac eto, os na i dalgrynu i ddailedegol, 98.52 ydy'r ateb i ddailedegol. Mae hwn yn arwynebedd, felly yr uned ydy centimetr sgwar, ac eto, na i nodi fod fi wedi talgrynu fan hyn yn gywir i ddailedegol. Cyfle nawr ydych chi weithio allan cyfaint ac arwynebedd arwyneb y ddau sffêr sydd ar y sgrin yn nawr. Defnyddiwch gyfrifiannell papur a phensil i geisio darganfod eich ateb chi. Cymharwch o wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd erbyn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.